raja, inang soripada, nang songon i di hamu saluhutna si raja ni hulahula nami, sian ginjang sahat tu toru, sian toru sahat tu ginjang. Mangido hami di panuturionmuna, molo tung adong annon angka na hurang lobi diulahon hami angka pargellengonmuna, tangkas ma hamu manuturi hami. Songon i ma hata na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna, amanta raja, inanta soripada, mandok mauliate ma hami tu hita saluhutna. Di punguan Saur Matua. Gancang ma jo hami amang patorangkon jujung ngolu ni natuatua nami on. Jujung ngolu, riwayat hidup ni natuatua nami Ompu Humisar boru Mertaol. Santabi godang ma dipasahat saluhutna amanta raja, inanta soripada, raja dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale. Tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna. Loas hamu ma jo hami songon anak siangkangan ni dainang on patorangkon jujung ngolu manang riwayat hidup ni dainang naung huhaholongi hami. Ia dainang on margoar Terepia Marpaung, tubu tanggal 3 Juli 1937 di huta Sidikalang. Jala dung magodang marhamulian ma dainang on tu damang nami di taon 1955. Jala laos basa do Tuhan, dipasahat Tuhanta do dakdanak on di nasida 10 halak. Pitu ma i baoa, tolu ma i boru. Jala dainang on tung mansai porsuk jala dangol do parngoluan ni on laho pagodanggodangkon hami ianakkonna. Ala tortibu do dainang on ditinggalhon damang nami. Tor marujung ngolu do damang nami di taon 1980. Ia anakkon ni damang on, siangkangan dapot Aritonang, mangalap boru ni raja i Siregar sian huta Tanah Jawa. Jala laos dibasabasahon Tuhan do di nasida ianakkon lima halak, dua ma i baoa, tolu boru. Alai songon i ma haroa sangkap ni Tuhan. Ia anak siangkanganna i ma si Humisar Aritonang na gabe panggoaran pahompuna di dainang on. Tortibu do marujung ngolu, ndang jolo marhasohotan dope. Jala anak sipedua mangalap boru ni raja i boru Sihombing sian Tangerang. Laos dipasahat Tuhanta do di nasida ianakkon tolu halak, dua ma i baoa, sada boru. Boru siangkangan marhamulian tu anakkon ala amangboru nami marga Simanjuntak sian huta Laguboti. Laos dipasahat Tuhanta ma ianakkon dua halak, sada baoa, sada boru. Ai boru sipedua marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami marga Sinaga, tu huta Sidikalang, dipasahat Tuhan tano tu ianakhon i sada boru. Ia boru siampudan marhamulian ma on tu anak ni namboru nami marga Sihombing tu huta Binjai, laos dipasahat Tuhan ma amanta on sada baoa. Ia anak siampudan sipedua, ia anak sipedua di dainang on ari Jonner Aritonang, mangalap boru ni raja i, boru Barus, sian huta Tigalingga Sidikalang, laos dipasahat Tuhan tama do di nasida ianakhon dua halak. Sada ma i baoa, sada boru. I ma boru amang raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna asa tor dapot rongkap ni tondi nasida di joloan ni ari on. Ia anak sipatolu ni dainang on, Jimmer Aritonang, mangalap boru ni raja i, tulang nami boru Marpaung sian huta Kisaran, laos dipasahat Tuhan do di nasida ianakhon tolu halak. Ima. Sada ma i baoa, dua boru. Laos songon i ma amang raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna asa tong tor dipasahat Tuhan di nasida sirongkap ni tondi na tu joloan on. Laos di na marsikola dope asa dapot niluluan ni jumpang jinalahan. Ia anak sipaopat i ma ni dainang on, Liher Aritonang, mangalap boru ni raja i Lubis sian huta Muara, laos dipasahat Tuhan do di nasida ianakhon dua halak baoa. Laos songon i ma amang raja inang soripada, asa dipasahat Tuhan ma di sirongkap ni tondina tu joloan ni ari on, jala di na marsikola asa dapot na niluluan ni jumpang na niluluan. Ia anak siampudan sipalima i ma di dainang on, Tahan Aritonang, mangalap boru ni raja i Hutagalung sian huta Hasibuan Simamora na Ulak Pagaran, laos dipasahat Tuhan tano di nasida dua halak boru. Laos songon i ma inang amang raja inang soripada, asa dipasahat Tuhan ta tu parkarejoan na uli na denggan nang di na marsikola asa dapot ni pasahat ni rohana tu joloan ni ari on, tongtong ma boan hamu di tangiangmuna nasida. Ia anak sipaonom ni dainang on, Ramses Aritonang, mangalap boru ni raja i Tampubolon sian huta Sipahutar, laos dipasahat Tuhan do di nasida dua halak ma i, sada ma i baoa, sada boru. Jadi asa hulanjuthon, jala boru nami on nunga marhamulion tu amanami, amangborunami, marga Geliat sian Huta Minas, laos dipasahat Tuhan do di nasida dua anak, sada ma i anak boru. Ia anak siampudan, ia anak siampudan, i ma au sandiri, Erik Aritonang, mangalap boru ni boru raja i, Bangun sian Huta Tanjung Morawa. Laos dipasahat Tuhanta ma di hami ianakhon opat baoa. Amang raja, inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna, asa dapot na pinarsinta, jumpang na nialahan, na di parsingkolaan nasida. Boru siangkangan ni dainang on, Berliana Aritonang, i ma panggoaran ni dainang on, marhamulian ma on tu anak ni amangborunami, marga Silaban sian Huta Parmonangan, laos dipasahat Tuhan do ianakhon di nasida, tolu baoa, tolu boru, ia anak siangkangan mangalap boru, boru ma i, boru ni anggi dolinami, boru Karo Munte sian Huta Kandis, laos dipasahat Tuhanta do di nasida dua halak, sada ma i baoa, sada ma i boru, anak sipaidua mangalap boru ma i, boru ni anggi dolinami, Hasugian sian Huta Parlilitan. Laos dipasahat Tuhanta do di nasida ianakhon tolu halak boru, anak siampudan mangalap boru ma i, boru ni anggi dolinami Siregar sian Huta Jakarta. Laos dipasahat Tuhanta do di nasida ianakhon sada boru, ia boru siangkangan ni namboru, ibotonami on marhamulian ma on tu anak ni amangborunami, marga Simamora sian Huta Sihaporas. Laos dipasahat Tuhanta do ianakhon di nasida lima halak, tolu ma i baoa, dua ma i boru. Jala boru siangkangan i ma nono ni dainang on nunga marhamulian tu anak ni laenami marga Manalu sian Huta Parmonangan. Laos dipasahat Tuhanta do di nasida ianakhon dua baoa, i ma ondok-ondok ni dainang on, ia boru sipaidua ni namboru on marhamulian tu anak ni amangborunami marga Panjaitan sian Huta Pamatang Siantar. Laos dipasahat Tuhanta do sian nasida tu nasida tolu anak, sada ma i baoa, dua ma i boru. Ia boru siampudan ni namborunami on marhamulian ma tu anak ni namborunami marga Nainggolan sian Huta Tarutung, laos dipasahat Tuhanta do di nasida ianakhonna sada baoa. Boru sipaidua ni dainang on, Renti Aritonang, marhamulian ma on tu anak ni amangborunami marga Hutauruk sian Hutaraja Siborongborong, laos dipasahat Tuhanta do di nasida ianakhon opat halak, tolu ma i baoa, sada ma i boru. Ia boru ni namboru ibotonami on marhamulian ma i tu anak ni amangborunami marga Siregar, laos dipasahat Tuhanta do ianakhon nasida dua halak. Amang raja, inang soripada, asa boan hamu ma di tangiangmuna asa dapot sirongkap tondi ni angka laenami, berenami on. Na patoluhon, boru siampudan ni dainang on, i ma Lisna Aritonang, marhamulian ma ibotonami on tu amangborunami marga Barutu sian Huta Sidikalang, laos dipasahat Tuhanta do di nasida ianakhon tolu halak baoa, laos songon i ma amang rajanami, raja inang soripada, asa boan hamu di tangiangmuna asa tor dapot sirongkap ni tondi ni tu joloan ni ari on. Amang raja, inang soripada, ia pinompar ni dainang on pitu anak, pitu pitu parumaen, tolu boru, tolu hela, pungu ma saluhutna 20 halak. Pahompu sian anak 25 halak, pahompu sian boru 20 halak, nini nono 27 halak, ondok-ondok dua halak. Sude pungu ma sude 94 halak. Songon i ma jujur ngolu ni dainang on na boi hupasahat hami amang raja inang soripada. Molo tung adong utang ni dainang on uju di ngoluna, rade do hami pinomparna, jala molo tung adong singir ni dainang on, rade do hami pinomparna manjalosa. Tuhan ma na mangaramoti hita saluhutna. Mauliate godang ma hupasahat hami. Boti ma. Sambil persiapan, asa laho hita tu acara nomor Amang boru nami. Asa tamulai acaranta. Nga singkop be hamu, amang boru. Mauliate ma. Amanta raja, inanta soripada, raja na liat na lolo, didok ompunta sijolojolo tubu, ompunta sijolojolo tubu martungkothon siala gundi, adat pinungka ni ompunta na parjolo denggan jala uli ihuthononta sian pudi. Di siala ni i ma amang raja inang soripada. Dison jongjong hami bona ni hasuhuton di pogu ni alaman pangantaran ni anak parembasan ni boru, di jolo ni bagas na martua na marsangap sigomgom nasa pangisina. Di siala ni i amang raja inang soripada, di ari sadari on, di ulaon parsarumatuaon ni ompung nami dison, tangkas hami mangido tu hamuna saluhutna, asa tongtong boan hamu hami di tangiangmuna, di na mangulahon ulaon nami di bagasan sadari on. Tu joloan ni ari on, asa dapot na jinalahan jumpang na niluluan pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Laos di bagasan tingki on ma naeng buhaan nami ma ulaon nami na marhite tortor hasuhuton. Laos songon i ma di hamuna amang parmusik nami. Didok na tua-tua, eme sitambatua, baen indahan sipailohot. Debata do na martua, luhutna ma hita diparorot. Di siala ni i ma amang pande nami, asa tung tangkas do alu-aluhon hamu tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Didok na tua-tua, baris-baris ni gaja di rura Pangaloan. Molo marsuru raja dae so oloan. Molo nioloan dapotan parsaulian. Molo so nioloan dapotan hamagoan. Di siala ni i asa alu-aluhon damang ma jo tu sahala ni amanta raja. Gabe ma jala horas amang pande nami. Didok na tua-tua, asa sitorop ma dangkana, sitorop nang rantingna, rugun dohot bulungna, ramos nang parbuena. Asa alualuhon damang ma tu sahala ni angka situan na torop di bagasan tingki on. Alualuhon damang ma. Mauliate ma pande nami. Nunga dialualuhon damang. Didok natuatua, asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Tu joloan ni ari on di hami na sahasuhuton, asa dapot ma hagabeon, dapot nang hasangapon, asa horas hami saluhutna. Baen damang ma tu hasahatan nai. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang baen pangidoan nami. Didok natuatua, Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa, Sianjur mula huta. Dison jongjong hami bona hasuhuton, baen damang ma di hami gondang mula-mula, laos baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma amang pande nami. Binoan tano liat baen pinggan pasu. Dison hami na sahasuhuton naeng mangaliat, asa tung tangkas ma amanta na martua pasahathon pasupasuna. Baen damang ma gondang liat-liat i. Mauliate ma pande nami. Didok hata ni Tuhanta, ida ma dengganna i jala ulina i di angka na marhahamaranggi molo rap sauduran. Di partingkian on amang pande nami, asa marsarojo hami di angka na marhahamaranggi, asa dapot na jinalahan nami, jumpang na niluluan nami tu tingki naeng ro. Baen damang ma gondang parsaoran i. Baen damang parsaoran i. pande nami, nunga denggan hamu pangidoan nami. Partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu si raja ni amangboru nami, boru bere, ibebere, nang songon i ma simatua ni boru. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Sahat on partingkian on tu hami pamoruonmuna. Las alani las ginjang hamuna do dohot simatua ni boru. Las alani hupasahat hami ma jolo partingkian on tu simatua ni boru. Na uli ma tutu. Mauliate ma di hamu raja ni tulang. Olo amangboru. Toho ma antong anak ni raja dohot hami pe boru ni raja na parsiluluan hita di tonga-tonga ulaonta on. Nuaeng ro do tutu hami son simatua ni boru. Parjolo, Silaban, Hutauruk, dohot Barutu, songon i nang boru bere na adong di luat on. Mauliate ma tutu di punguanta, mauliate ma nang di Amanta na martua Debata, siala tingki on tutu sangap bahen hamu hami pamoruonmuna di partingki on, palas roha nami. Alai adong so hudok panatangku, ala inong on na ro sian Sidikalang do, na bodari muse. Lehon hamu jo tingki amang raja, raja ni tulang, asa mangkatai saotik inong nami on. Mauliate ma, songon i ma pangidoan nami di hamu raja hulahula nami. Mauliate ma. Gabe, amang. Mauliate ma di Tuhanta, songon nang di hita na pungu on. I ma ro hami, i ma simatua ni boru, i ma parumaenku siampudan marga Berutu. Jadi i ma tutu bapa, di hamu inang, hulahula nami saluhutna. Nunga tung bagak hubereng dibaen hamu parborhat ni edangkon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hamuna. Sai anggiat ma tutu lobi songon ganjang ni umur ni eda on, ganjang ni umurmuna haduan pinomparna. I ma diula hamu, i ma manjadi. Aha na sininta rohamuna, i ma dapot. Sai anggiat ma hami ro sian Sidikalang. Tung adong pe huboan hami dison siboanon nami, las ma roha ni badanmuna dohot tondimuna. Songon i ma hata nami, i ma hami ro sian Sidikalang, simatua ni boru. Mauliate ma. Mauliate ma, namboru. Mauliate ma raja ni tulang. Dison ro hami sian Sidikalang. Toho ma tutu. Dung diboto hami nantulang on nunga marujung ngolu. Antor marlojongi do hami sian Sidikalang. Ditompas hami do udan dohot alogo, songon i nang dolok dohot rura, ala ni holong nami marhulahula i. Di hamu hulahula nami tutu, ala di bagas tangiangmuna, boi hami tolhas tu bagas tingki on. Boi rap marsiroha hita, di laho paborhathon halak nantulang na tapadopadop on. Nuaeng pe raja ni tulang, dison tutu adong huboan hami songon parbue holong nami, songon ganti inuman etek ma on goarna, raja ni tulang. Jadi songon on pe na boi taboto hami, las ma roha ni raja i. Sidok do i ma hami, mauliate ma di hamu tulang. Mauliate ma amangboru. Laho marsombasomba raja ni hulahula nami, bahen hamuna ma jolo musik na barna tusi. hita saluhutna. Di hamuna amangboru nami, namboru nami saluhutna, lae iboto nami. Tung tangkas do dibereng hami di las ni rohamuna mandapothon hami hulahulamuna. Tongtong do dipataridahon hamuna, dipasahat hamuna do na sian na niulamuna i tu hami angka hulahulamuna. Asa di tangiang nami ma antong tu tingki na naeng ro, sai dipasahat Tuhanta ma di hamuna di angka ianakhon na metmet asa simbur magodang, di angka naung magodang asa penggeng saur matua. Laos di angka na parsingkola asa tongtong ma dipatulus Tuhanta angka parsingkolaanna, dapot jinalahanna jumpang nang niluluanna. Di angka na mangalului parkarejoan tongtong ma jomuk dipasahat Tuhanta angka parkarejoan na uli na denggan tu joloan ni ari on. Di angka na mangalului sirongkap ni tondina, dipasahat Tuhanta ma sirongkap ni tondina, rongkap na gabe, rongkap na saur matua. Laos di angka na matua, penggeng saur matua ma tu angka joloan ni ari on, di angka na paihutihut pahompuna. Laos songon i ma di hamuna amangboru, di na ro hamu marsomba tu hami. Hami pe tung tama do ro hulahulamuna di na laho manabenabei hamuna di bagasan tingki on. Di siala ni i amang pande nami. Gabe amang, gabe. Di naeng borhat hami di na laho manabenabei si raja ni amangboru nami. Baen damang ma gondang sabisabi. Jadi songon i ma di hamuna amangborunami, namborunami saluhutna. Molo tung pe songon i sahat ni sabisabi na boi tarpasahat hami tu hamuna, asa Tuhanta ma na pasahathon angka pasupasuna tu tingki na naeng ro di hamuna si raja ni amangborunami. Dohonon ma songon hata ni natuatua, asa lombak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Ia tung tu dia pe hamuna mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Laos di bagasan tingki on amangboru, hujalo hami ma gondang sitiotio di hita ate. Mauliate ma di hamu amang pandenami. Ala nunga singkop hami manortor hasuhuton dohot boru, bere, ibebere nang simatua ni boru. Didok natuatua, tinahu muat tio binahen tu pangohatan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padomu damang ma gondang hasahatan i.